Ok, primero que todo, el ayudante estrella. Ahí está. El segundo carro del día fue un 2011 Kia Rio. El problema del carro era que el voltaje estaba apenas tirando 9.9, casi 11 voltios, de la batería. Lo diagnosticamos, nos dimos cuenta que era el alternador. Ya pusimos alternador nuevo. Lo prendemos y rechequeamos el voltaje rapidito. Vamos a ver aquí. Un segundo, les muestro rapidito. Vamos a ver si alcanzamos. Prendemos. Luz de la batería estaba prendida, ya no está. Y ahora chequeamos el voltaje. Ponlo, sobrito, hacia arriba. Ahí está 13.5, 13.6, ahí sube. Ahorita estaban 14 voltios, pero como le prendimos las luces, se bajó un poquito el voltaje, pero ahí está. Fix.